La page, elle a subi tellement d'attaques qu'on ne peut pas dire. Maintenant, on va parler un peu de ce qui se passe concernant cette marche de la honte, cette marche qui s'effectue aujourd'hui à Boké. Et vraiment, comme toujours, j'ai dit que le Guinéen, c'est un pays qui est dépourvu d'intellectuels. Il y a vraiment un sérieux problème dans la classe intellectuelle de la Guinée. Mamadi Doumbouya, je me demande qu'est-ce qu'on est en train de soutenir. Quelqu'un qui n'a pas pu respecter une charte de transition, c'est la même personne qu'on attend pour respecter une constitution. Et j'ai vu ici quelque chose qui est passé anodin, qui est passé sous silence, sous les radars. Après que Dansa a fini de pagailler avec ce brouillon soi-disant constitution, c'est maintenant qu'il le passe aux soi-disant intellectuels choisis, sélectionnés par le CNRD pour valider la pagaille. Ils ont été mis devant des faits accomplis. Et je crois que c'est important pour les Guinéens d'ouvrir les yeux, de voir cette propagande qu'on est en train de fabriquer en Guinée et faire croire que faire croire, ya Ismaila, no marsude. Faire croire que le CNRD, avec cette propagande, soi-disant marche pour la paix ou je ne sais pas quoi à Boké, va apporter quelque chose. Moi, j'ai des questions à poser qui sont très simples. Boké, qui est la plus grande région minière, qui est la plus grande ville minière, qui est la plus misérable et la plus démunie en matière d'infrastructure et en matière d'investissement, ou soit, disons ici, retour à investissement. À Boké, il n'y a pas d'eau potable. À Boké, il n'y a pas d'hôpital. À Boké, il n'y a pas d'école. Ce même Boké, il n'y a pas de cadre d'insertion de la jeunesse dans les entreprises minières qui sont installées. Donc, moi, j'aimerais savoir pourquoi, mais je ne veux pas accuser cette population de Boké d'adhérer à cette cause, parce qu'on ne peut pas, parce que le CNRD est capable de tout. Et ils peuvent importer des gens, c'est une importation de Conakry ou bien des autres villes pour aller juste faire croire que la population de Boké a adhéré à cette pagaille du CNRD. Je ne crois pas que la population de Boké est si naïve pour adhérer à cette pagaille pendant qu'elle ne bénéficie à rien, elle ne bénéficie de rien depuis 58 des investissements dans les mines. Donc, on va parler de ça et on va parler des 20 tonnes. Ici, je parlais ici de la Banque centrale, de Karamo Kaba. Je vous ai dit que ce gars-là, c'est le plus grand malhonnête de l'histoire de la République. Le CNRD détourne 20 tonnes d'or. 20 tonnes d'or détournées par le CNRD. Envoyées à Dubaï, on ne connaît plus où est l'or. C'est ces mêmes personnes-là qui vont partir demander à quelqu'un une épave d'avion qu'il n'a pas vendue, dire que ce monsieur-là a vendu cette épave d'avion. Est-ce que vous comprenez? Donc, voilà où nous sommes. Les gens sont en train de dormir pendant que le CNRD est en train de détruire le pays. 20 tonnes d'or, c'est pas une petite somme. C'est des milliards et des milliards de francs guinéens. 210 kilos d'or, c'est à 10 millions de dollars. 210 kilos d'or. Et ça, c'est pas moi qui ai dit. J'étais en train de suivre des experts australiens qui parlaient de la vente de l'or. Parce qu'il y a beaucoup d'or en Australie. Il y a des mines d'or en Australie. Donc, imaginez 210 kilos a coûté 10 millions. 20 tonnes d'or va coûter combien? 20 tonnes d'or, ça va coûter combien? Parce que on sait que 1000 kilogrammes est égal à 1 tonne. Maintenant, on a 20 tonnes. 20 tonnes. Donc, c'est aux Guinéens d'ouvrir les yeux et de voir ce qui se passe en Guinée. Si vous comptez soutenir cette pagaille-là, quelqu'un qui est capable de détourner plus de 20 tonnes d'or, sortir de la Guinée et mettre dans des comptes à l'étranger, pour servir qui? Dans l'intérêt de qui? Pour quoi faire avec 20 tonnes d'or? Et c'est la même personne jusqu'à présent. Elle est en Guinée, impunie. Mais c'est parce que je vous ai dit que Mamadi Doumbouya fait partie de cette mafia des détournements des 20 tonnes d'or. C'est pourquoi vous avez vu que dans la Banque centrale, il n'y a pas d'argent. Ils ont sorti tout l'argent. Il a fallu qu'ils partent imprimer de l'argent pour ramener deux conteneurs d'argent pour encore partir. Vous avez vu, ils ont recommencé. Depuis l'arrivée des deux conteneurs d'argent là, ils sont encore rentrés en campagne. Ils sont partis à l'intérieur pour faire de la pagaille. Donc, ceux qui disaient ici qu'on était en train juste d'accuser le CNRD, nous, c'est pas nous qui avons sorti ça, hein. Et puis moi, je parlais des 12 tonnes d'or. Moi, je parlais de 12 tonnes d'or. Ce qui était sorti par quelques journaux, journaleux en Guinée, c'était 4 tonnes d'or. Et moi, je savais qu'il s'agissait de 20 tonnes d'or. Moi, plutôt 12 tonnes d'or. Donc, officiellement, après enquête, on trouve que c'est 20 tonnes d'or qu'on a détourné en Guinée. 20 tonnes. Donc, jamaa yo udditu gite. Ceux qui pensent que nous sommes là, on parle parce qu'on déteste tel ou tel, c'est pas un débat de personne qu'on est en train de tenir sur Internet. Ça, c'est une question de logique. C'est une question de raisonnement. Quelqu'un qui est là, qui est capable d'aller s'associer avec des étrangers pour venir vider les réserves en or de la Guinée pour envoyer dans d'autres pays. Mamadi a nationalisé, il a naturalisé. Il a naturalisé ces étrangers-là. Il les a donné la nationalité guinéenne pour leur permettre de venir voler l'argent, et voler l'or, piller l'or de la Banque centrale, détourner l'or là pour envoyer dans des comptes à l'étranger. Donc, tant mieux, ceux qui veulent soutenir le CNRD, bonne chance à vous. Mais tout ce que je sais, personne ne va bouger. Personne ne bougera. Y compris les directeurs, préfets, gouverneurs, personne ne bougera. Quand on va prendre Mamadi, personne ne bougera. Cette fois-ci, ça ne sera pas une histoire de président. Ça sera une histoire de tout le monde, tous ceux qui ont servi sous Mamadi Doumbouya. Voilà. Donc les 20 tonnes d'or là, vous allez les sortir. Vous, vous pensez que vous êtes plus bénis que tous les Guinéens. C'est les armes là, tout le monde sait s'en servir, hein. Tout le monde sait s'en servir. La guerre là, le jour qu'elle va éclater là, vous saurez, vous verrez très bien. Vous verrez très bien. Vous n'êtes pas plus cruel, vous n'êtes pas plus fou que les autres Guinéens. La guerre que vous cherchez là, vous aurez cette guerre. Parce que vous ne pouvez pas détourner plus de 20 tonnes d'or et sortir, attaquer les gens pour des futilités. Pour des futilités, aller jusqu'à naturaliser des personnes, des étrangers, pour faciliter le détournement de l'or en Guinée. Aller vider la banque centrale de ton pays, envoyer dans un autre pays. Nous voilà, là, nous sommes. Voilà. Voilà, et on va parler de Cellou Baldé et de Malado. Malado et Cellou Baldé qui ont vendu leur dignité. Ayi ko mi walanta jamaa on kon. Si on faala, hara ko honɗun tigiri. On toowataa, on teddataa ka maɓɓe haa yawmal qiyaama. Ndaaree. Vous avez honte de sortir, vous avez honte ko ɓaawo darotoɗon. Parce que hiɗon anndi haalaaji ɗi onon ɗo wolaneede ɗin nder ton. Ils savent que vous êtes des traîtres. Vous êtes des lâches. Hay bareeru tedda yeeso mon ka CNRD. Winde wallino. Mi wolani on, na Cellou Baldé na ɗuma. Winde wallino. Honto woni nomination ji mon ɗin taw? A yaali docteur Diaw ko ɓe liɓoy mo ɗa, ko soli woy woni mo yawaade ton. Donc vous allez tous payer un à un, un à un, tout ce que vous avez fait. Concernant l'UFDG, maintenant on prend la photo de Mamadi Doumbouya, on met sur les banderoles devant l'effigie de l'UFDG. On vous a dit, hey, ɓe, haa ɓe maaya. C'est un défi. Moi, je les ai défiés dès le début. Ceux qui me regardent connaissent. Mi wi'i si ɓe moƴƴini, aray mi arda e koy. Ɗa anndi, Ce que les Guinéens ne comprennent pas, c'est pourquoi on dit, on fait des écoles d'administration. On fait des écoles de cadres. C'est que bano Adama, so bano Adama ko moƴƴinteeɗo. Si goɗɗo niveau ji goo sa hewtay ka aduna, il faut qu'on te prépare pour ça. Ça ne tombe pas. Ko Lagine tun sikkude hasard. Hasard no woodi aduna. Y a pas de hasard dans la vie. Goɗɗo sorto tun iwoya ka buruure, rotte ka buruure, ƴette finkaari, jonne, o ara, o wara yimɓe. Non, ɗum ko Lagine tun woodi. A yi'aali nagge ngen Sékouba Konaté ko ƴetta ɗo woy ɓe waɗi mo chef force la natante como camare ɓe nan mo Nigeria ɗo mawɗo. Ko cadre ɓe woni Nigeria. C'est des gens qui ont des cerveaux. Honto woni? Himo como camanno Paris ɗo. Hindi doga ton, ini dekka ɓe. Place makko alaa parce que o jannga. Nde fenaande wonde jiiɓeede Lagine, ɗum ko Lagine tun marsata. Nde fenaande nde wonde Lagine ɗo, ɗum ko Lagine tun marsata. Hasard alaa ka aduna ɗo. Si vous voulez l'excellence là, ça se prépare, ça se construit. L'excellence se construit. Ça ne tombe pas du ciel. Karamokoojo waataama jonnude ɗum, jinnaaru waataama jonnude ɗum, sanamuuru waataama jonnude ɗum. Tu dois y travailler, tu dois être préparé. Ce qui est de l'UFDG là, UFDG ko ko wonɗo yiide ɗo. Buy no ɗumanno ɗo, he. Mi nani woɓɓe no na, "Oh, ko Ba Mamadou." Non, hay Ba Mamadou. Il y a eu des personnes, ɓe yaltitaali haa hannde. Y compris des membres de ma famille. Moi, ma tante fait partie, billahi, wallahi, tallahi. Ma tante fait partie des gens qui ont constitué UFDG. Yaaye an, Alaji Umaru Ñeloy. Baaben ɓe ko feetinkini ko ɗo no yennude yimɓe ka internet ɗo. Moko baaɓe busno ton, jooɗiiɓe fulɓe. Ko ɓen jooɗii moƴƴini UFDG. En 93, miɗo maandi ɗum. Miɗa naatugol e détail ji gono ɗo. On tumaari ko UNR. Ba Mamadou arayno ko amen ɗum. Ko on tuma on idée o émetta. Parce que il y avait hari parti ji busu no moƴƴina enen fulɓe ɓen. Hiɗen woni très, très divers. Hiɗen serti. Parti ji busu no moƴƴina. UNR no ton, UPR no ton, PRP no ton. Ɗin parti ji no ɗon, ko ɓen ɗon marno doole seeɗa. Ɓa menen hay ka nder suudu amen ɗo, ka famille amen tigiri, no woodi woɓɓe, hari ko kamɓe Sirajo wonduno. Woodi woɓɓe, kamɓe Ba Mamadou wonduno. Men tiga nder suudu amen. Mais l'idée a été émise de rassembler tout le monde. Ko ɗum addi UFDG. Fii yo enen Fuuta, fii yo en fottu. Mi wolanay jamaa on ɗo, sono wo yimɓe ɓen sikka ɗo nandi ko fii aray ko like uwi min won ɗaɓɓude ka internet. Fuuta, wallahi, summa wallahi, winde wallino. Ko ko ɓe yiɗi ɗo, Gine ɗo. Si ɗum laatike hoore mo, ko jahannama on arata tawa, na onon yahata jahannama. Winde wallino. Si vous saviez ce qu'on est en train de préparer pour vous, wallahi, summa wallahi, vous allez le regretter. Winde wallino. Kala, taw hoolo few ko mi woni on wolande ko. Taw hoolo. Si on anndino programme ji, programme ji seytaan, programme ji wonaaɗi moƴƴineede contre pullo Gine, on udditayno gite mon ɗe si jamaa on no wolande on. Sekke jogondirgol men, enen fulɓe ɓe Lagine, wonaa cadeau. Wonaa yiɗi men, hay si e yiɗira ko obligatoire, ko nous sommes obligés. Hiɗen duwa jonnindirde, ko une obligation, ko ma jonnindiren juuɗe. Si en jonnindiraali juuɗe, on va tous périr un à un. On va tous périr. Buy non no sikkude, nandi haray, hiɓe sikkude passé haray hiɓe sori ley, hiɓe sikkude haray ɓe tawaaka. He, mi wolani on, ɗum wonaa problème Sellu, ko wonaa jereede ɗo kon, ko problème mon e zurriya mon jokka. Wonaa problème Sellu. Sellu feƴƴa jooni, winde walli no ñande goo, tôt ou tard. On miijitoyto ɗum ma anndito. Ko ko mi woni o wolande. Wonaa fii Sellu jokka, ko fii mon jokka. E zurriya mon, ɓiɓɓe ay ɓe heɓaaka. Ko on programme jokka. Wallahi, summa wallahi. Quand vous fouillez, vous voyez ce qui se prépare derrière. On udditay gite, on ɗaanta ko amayo. Ko seytaaneeji jooɗii ɗon. Ɓe no jooɗii no mari programme, no mari bureau spécial pour déstabiliser le Fouta, pour détruire tout ce qui est Peul. Problème UFDG, wonaa problème Sellu. Souvent, on vous fait croire parce que hiɗon woni naïf, hiɗon komiɗi haa feƴƴiti, ɓe waɗina on ko problème Sellu. Wonaa problème Sellu woni problème UFDG. Problème ko ko woni waɗde ɗo, ko problème pullo. Ko problème kala ko tawata pullo hii, ko ukkori wo tawa nafay mo nafay. Kala ko tawata ko nafata. Ko ɗum ɗon ɓe jokki, ko ɗum ɓe faala bonnude. Piiji buy eɓɓaama ɗo, ɗi mi yiltitotaako, ɗi mi wowli fii mun ɗo haa mi ronki. Mi addani on preuve ɗo, On tuma, ko min adii wolde fii Manden Jalon ɗo. Après, si Tola fuɗɗi wolde ɗum ɗo. Mi wolanno min ni Alpha Condé ne tawa. Yeyɗo haa blogueur jo Alpha Condé ni, ni wonɗo wolde ɗo ni, ni kanko tigi o wowli. O wi'i ko Alpha Condé. Goɗɗo musiɗɗo men wonɗo Mamou. Alpha Condé wonnoo mo jonnude, gouvernement Alpha Condé wonnoo mo jonde mbuuɗi. Ɓe yaha Fuuta, ɓe yaha ɓe prépara, ɓe inna problème Manden Jalon, Manden Jalon. Yeyɗo haa o affaire histoire ɗo. O Wahabiya e Tijjaniya memmina Fuuta, min yeyi. Ta on naato e on jeu. Ɗum kadi mi wolani on, c'est des signes. Ko woni mi woni wolirande on ɗum hannde, ko preuve ji mi woni on jonnude. Ɗum ɗon, on Tijjaniya, iwi ɗum ɗon, Alpha Condé yahi yiide e CIA on ɗo, service secret américain on ɗo. O wi'i ɓe, wo Fulɓe ɓen Fuuta, wo terrorisme no Fuuta. Ɓe yehi haa ka Alaji Badaru ɓe jooɗii ɗon. Agent secret ɓen. Alaji Badaru anndaa. Ils lui ont fait parler. Parce que ɓe anndaa ko cadre jo ɓe yehi ɓe tawi. Fuuta ko yimɓe gannduɗo ɓe. C'est pas des sauvages. Ɗum ɗon kadi, ɗum ɗon boni. On tuma, si ɓe naati ko ɓe naati ɗo. Affaire Sanamu, so on annduno affaire Sanamu ko jokka, ni, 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 fii wota Fuuta fottu. On holotaako. Hiɗon sikkude, anndi jamaa on, ko honɗum woni en sonjude, ardiiɓe ɓe fof, ko yimɓe, ko janfotooɓe, ko yimɓe janfanteeɓe ardii, woni ardaade Fuuta ɗo. Ko ɗum woni en sonjude. Mbuuɗi kala ko mooɓa, ɓe ƴetta mbuuɗi ɗin ɓe dekka, ɓe jonna ko, ɓe nawra ɗi ko ɓe nawri o. Ɓe ronka ƴettude mbuuɗi ɗin, toraareeji waɗee, du'aaji waɗee, yo Allah fottindi Fulɓe ɓen. Si en fottaali, winde walli non. Si en fottaali, si en jonnindiraali juuɗe, on va crever tous, un à un. Winde walli non, ko ko mi woni o walande ɗo. Si on faala hoole, so faala accee ɗon. C'est une question de temps. Ñande programme o fuɗɗa exécuteede o, on yiyay walli non. Tout ce que vous voyez passer en Guinée là, ɓe ƴetta, non, c'est la politique. Non, c'est la, ko fenaande, wonaa politique. Ko non ɓe arani. Billahi wonaa politique. Ko honno goɗɗo warita boobo penuujo, boobo penu, boobo penu, o wi'a ma ko politique? Hombo, honno goɗɗo warita boobo penu, o wi'a ma ko politique? Goɗɗo fella boobo penu ni ka hoore. Boobo mo 3 mois ara o fella, o tewa o paso o fella mo. On alaa nande haalaaji wonaaɗi wolede ɗi. Hay ɗi bareeji Fulɓe, yimɓe ɓe Allah itti fiira e mum, wonɓe naatude ɗo waɗa naafigiyaagal, wonɓe golludude e CNRD ɗo. Hiɓe anndi haalaaji ɗi ɓe wonaa woldeede ɗi. Si tawii dimo no e gooto, dimo gooto no e hakkunde maɓɓe, yo yalto o ƴirlito hakkunde makko e Allah. Yo yalto o wola ko wonaa wolneede kon. Maa ɓee rewɓe wonɓe yaade yeeyito ton, rewɓe Fulɓe ɓen. Yo ɓe yaltu, ɓe wolan, ɓe fillito ko ɓe wonaa wolaneede kon nder ton. Yo ɓe yaltu, billahi wallahi. C'est un défi, hein, c'est sur internet. Landeeɓe ko ɓe wonaa wolaneede kon haalaaji ɗi. Ɓe yahay hara ɓe golli, ɓe yangi ɓuri, ɓe daro ɓe inna ɓe ko ɓe traître ɓe. Traître jo ɓuri ɓe yimɓe. Wonɓe wujjude, yaa associé o e Mauritanie en, associé o e façon yimɓe ɓe fof, ara ƴetta kala ko woni jawdi e nder Banque Centrale, yaltinana ɓay leydi go. Traître jo ɓuri on. 20 tonnes d'or. Ɓe yaw ɓe associé e yimɓe jananɓe. Ko ɓen ari Mauritanie, ɓe yehi ɓe rondo e yimɓe. Ko ɓen ari walli ɓe détourni or la Guinée on. Ils ont la gueule encore avec ça pour dire que goɗɗo. Mi wi ko mi woni wolande kon. Ɓe wondutuɓe ɓen e maɓɓe woni rewɓe ɓen, woni worɓe ɓen. Yo ɓe yaw si tawi dimo gooto no woodi, yo yaw o ƴillito. Ko ɓe woni ɓe wolande kon. Haalaaji ɗi ɓe woni ɓe tutude ɗi. On ɗon sigude ko fii Sellu. Min ni on gañanini mo nde on hettay. Sellu feƴƴi. Âge makko on feƴƴi. E nder 10 ans ɗo, o wolta politique hannde kadi. Mo kala hettani e mum ɗe. Winde wallino. Hiɗon sikkude UFDG, c'est une question politique. UFDG, c'est plus que au-delà de la politique. UFDG ko barrière wonani Fulɓe ɓen. UFDG ko barrière wonani Fulɓe ɓen. Mais Fulɓe ɓen on alaa faamude. Vous ne comprenez pas. Ngañaneendi yimɓe goo ko ngañaneendi jokki. Hiɗon sikkude ko ɓe ƴettata ɗo 100 000, 200 000, ma 1 million, ma 10 millions. Ko dekketeeɓe jonna on. Illanna e jooni mawɗo. Seeku Tuure ko non hiiliri Fulɓe fop, o toli ɓe fop. Ko ɗum waɗi min mi yurminta ɗo cadre jo pullo, wona Jallo Teli en ma ɗuma. Ɓe fop ko lâche ɓe. Ils savaient très bien ce qui se passait. Mais ils ont coopéré, ils ont collaboré. Winde kadi ko mi wolani on ko fof Bawuri en ɗo. Wona docteur Bano ɗo, ko honɗum ɓe inni mo ɗo? Ɓe innaali mo détourné ɗo. 10 euros détourna. 10 euros détourna. Bano ni ni, ɓe nan mo ka CRIEF. Kala mo ɓe tawi, ɓe gayni huutorde mo, ɓe bonna e fii ma. A nafitorta hoore ma haa yawmal qiyama. A nafitorta o, ni, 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 gando telen ka éducation. Ɓurɗo docteur Bano, yo gooto yaltu la Guinée. On o alaa. Mais ɓe ari, ɓa Ba no waɗi hoore mum, o alaa barki. O yehi o soutenir troisième mandat Alpha Condé o. O gando, o ronki ndaarude ina hino ɗo, ɗum ɗo ko intérêt la Guinée on nini. Ɗum ɗo ko intérêt Alpha Condé o. O soutenir Alpha Condé. Anda ko jeu ɓe wonno mo joude. Lui-même, il est venu, il a avoué. O wi, ah, min, sapporu mi memaali nder ɗo. Menen min memata mbuuɗi. Ko ministère des finances gérata mbuuɗi. Ko ministère des impôts gérata mbuuɗi. Menen min memata mbuuɗi. Mais ɓe gayni mo tunninde. Personne, personne, même lui-même, sa propre personne, o yiɗa hoore makko aduna. Donc, koko mi woni wolande ɗo, ƴette son faala, son faalaake ɗum. C'est une question de temps. Kala wi'uɗo on problème la Guinée on ko problème politique, hara o trompi on. Ko problème géopolitique wona la Guinée. Koko wonɗo yiide fof no feƴƴa ɗo, mi wolan non no depuis 2017, 2018. Koko woni feƴƴude ka sous-région ɗo fop. Gerewoy, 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 ay Sénégal ɗo. Yimɓe ɗo mi fuɗɗi wolde ɗo, wonɓe yeyinkinaade terrain woy Sénégal ɗo. Ɓe fuɗɗi waɗde vidéo woy, ɓe ɓarndo la ɓayɗa andi pullo Fuuta, a sendata mo en e yiɗere goɗɗum, mo sikkude ara ko mone ɗum mi woni. Mi wi'i, min miɗo weldi e Sénégalais ɓe, miɗo andi ko wona wowlede ko. Ko wonɗo soodde yawde soodon terrain ka maɓɓe ko ngalaa ɓe welde. Wo on heɓa e ɓiɓɓe panndi Sénégal, ɗum ngalaa ɓe welde. On ɗuuɗi Sénégal, ɗum ngalaa ɓe welde. Ko mi woni wolde ɗo ko live woni. Wonɓe nande wolof ɓe, yo yaw nana heɗito. Yo ɓe yaw ɓe heɗito ko wona wolede kon ton. Donc, uddite gite mon ɗen, selon gañaneendi. Si on jokki CNRD, wallahi summa wallahi, o wa'ay wa fulɓe jokkunooɓe ɓe Bari Jaamatoy. Jokkunooɓe ɓen Seeku Tuure. O wullay. Onon ɓe njulaaɓe jokkuɓe CNRD ɗo. Ɓe jiiɓay on. Ɓe jiiɓay on. On wullay ɗi goɗɗo goo, ɗi bano Adama wulla depuis annon taga. Winde walli non. C'est une question de temps. Attendez que cette dictature, ce programme-là, le programme qu'on est en train de mettre là, que le programme là réussit. Attendez ça. Ko woni, ɓe réussi sali, parce que à chaque fois si ɓe monti coup, fii on ethnocentrisme ma, on Mande Jalon, como camare, men yalta ka internet, men wola, men andina ɓe, meɗen andi ko ɓe jokki ko. O Madi Finjanijo, Sarandaraba, oya, Idi Amin, oya, Burama Kondi. Ko kamɓe jooɗi, hiɓe mari groupe ton, hiɓe jooɗi, hiɓe prépari, ko kamɓe woni manipulude. Mamadi jooɗotanoo ko ɗo o lutta ɗo. Mais le gars, ils sont venus, ils l'ont mis dans leur système d'ethno-stratégique. Koko woni ɗo yiide ɗo, hannde kadi ko trois contre un. Koko Dadis accita ɗo, Dadis accitaaka parce que Dadis, hiɓe yiɗi Dadis. Dadis, ɓe nulu mo yo waɗu goɗɗum contre fulɓe ɓen. O yehi, o waɗi goɗɗi, mais o yehi haa kako tigiri, kanko e feetere makko, o wi'i, "Non, non, ɗum ɗo naa ko haanaa waɗeede ni." Ko on tuma ɓe toli mo, ɓe waɗi mo ko waɗi mo kon ɗo. Ɓe nulu mo yo waɗu goɗɗum. Kanko tigi o qirliti ko. O inni on s'était convenu ñande procès makko. Kono yimɓe ɓe Lagine, mi anndaa o ko honno e ganndal ɓe mari. O inni on s'était convenu. On ne devait pas laisser le pouvoir d'aller de l'autre côté. Hey, on autre côté là, c'est tout sauf le peuple en Guinée. C'est tout sauf le peuple en Guinée. Kon ko huluɗon ɗon, on daɗata. Si on faala doge yawon soron ley, hawke neene mon hawton baa maɓɓe. Si sosojo yiɗi on, haray mi arday koy. Si maninkaajo yiɗi on, haray mi arday koy. Si forestierjo yiɗi on, haray mi arday koy. Parce que on les inculque ça dans la tête. On les inculque. Dès que tu dis la vérité sur Internet ici, hiɗon wuli reedu. Hiɗon wuli reedu. Anda, le problème en Guinée, c'est la guerre contre l'excellence. Kala kelɗuɗo ko mone on ɗo wonete. Kala nafoowo ko mone on ɗo wonete. Mais jamaanu sikkude kala ko woola, o ko politique. No Sellu Dalein, Sellu no falori ni, Sellu no afori ni, Sellu, ah, ko ɗum min ni jamaa on, 58 hari Sellu no ton. Haɗi wi'i on feeɗo ɓe wonno warde. Hiɗa anndi ko honno ɗuɗɗini en Sarlon. Ko Seeku Tuure ɓa ari. Ko ɗum dogini yimɓe ye Sarlon ɗo. Ko honno ɗuɗɗini en Sénégal ɗo. Ko ɗum. Moi, mon papa, avant l'indépendance, moi, mon papa est parti à Dakar. Baben an, avant l'indépendance, pendant la colonisation, moi, mon papa était à Dakar, mais il est rentré. Avant l'indépendance, mon papa était en Sierra Leone. Mais il est rentré. Mais kala ko dogini yimɓe ɓen, ɗuɗɗini en Sénégal ɗo, yimɓe ɓen no sikkude haray nandi, haray ko goɗɗum goo. Ko fenaande, yimɓe ɓen dogu yehi ton. Kala wiiɗo on ɗo ko ɗum ɓe fenu. Yimɓe ɓen dogu yehi Sénégal ɗo. Ko ɗum naɓi ɓe ton. Yimɓe ɓen dogu yehi Sarlon maa Libéria ɗo, ko ɗum naɓi ɓe ton. Côte d'Ivoire ɗo, yimɓe ɓen dogu yehi ton. Parce que haa jooni, on refuse, en iɗen sali waɗugol, fewtugol problème on Lagine. Hollen ɓe, anndinen ɓe, ɗo koko kafaani, koko senndodete. Koko kafa, koko senndodete. Mais comme miɗen jooɗii, mo kala no sikkude nanndi hara, hey, a fuɗɗoto tun wolde ɗo, fuu faa fuu woyi yimɓe ɗo jooɗii ɗo. Taya, no anndi Sellu, Sellu suusaa reedu, Sellu no waɗiri ni, Sellu waɗi beri ko waawi ko. Sellu no waɗde beri ko waawi ko. On annday Sellu no wa'i wa jongalle. Jongalle ka galle, hara ko wirngaalo. Ko ñande woni o alaa ɗo woo. Anndoton, galle ɗen tuma saaki woo, nden ñande anndoton. Ko nden ñande anndoton. Huɗaaɓe no hakkunde men, huɗaaɓe. Huɗaaɓe no hakkunde men. Hiɓe jokki ɓe yaha ɓe wontida e ɓeya, fii yo lancu ka men. Yimɓe ɓen uddita gite ɗum ɗon ndaara ɗum. Si ɗon faala he, ɓe yiɗataa on, ɓe yiɗataa on hannde, ɓe yiɗataa on janngo, ɓe yiɗataa on faɗɗi janngo. Mettez ça dans vos têtes. Mais nous sommes obligés de vivre ensemble parce que nous sommes tous Guinéens. Nous sommes tous Guinéens. Personne n'est plus guinéen que nous. Ko ɗum ɗon annditon ɓe ka nder hoore mum. Meɗen anndi ko on yiɗaa men, kono ɓaa ko en fof ko en Guinéen. Ko ɗon, sinaa ɗum, nambaraaji ɗi Mamadi waɗi ɗin ɗo fof, est-ce que ɗo yiɗe goɗɗo no yalta wowla fii ɗi? Ko si a yaltii ɗo a wi'i goɗɗo no wujji, fof yalta ñapo ma, ñaa, ñaa, ɗo aka wowlude. Sinaa ɗum, détournement ko Karamo Kaba waɗi ɗo. Goɗɗo no toynteeɗo Moussa Cissé. Ko 80 millions de dollars o luubi ɗon nde wootere. Mo waali Europe ɗo. 80 millions de dollars. O lappi nde wootere petto, yehi waali Europe ɗo, mo jooɗi ɗo. Est-ce que ɗa nande goɗɗo e maɓɓe no yaltude wowla fii ɗi? Alpha Condé ko 750 millions de dollars. Chèque on no woniri non, ko non o ƴettiri mo, mutini mo. Est-ce que ɗon nani goɗɗo no wowla ɗum? A nani CRIEF no wowla fii ɗi mbuuɗi? Ko innugol, o Sellu, avion wal ngal, no naatiri ni mo ƴakki ngal, mo waɗiri ni. Mi alaa de wowlude, moi je ne vais pas parler. Tellement que je sais des histoires sur ces histoires d'avion là. Mi alaa wowlude hannde kadi. Jooɗe, miɗo nande haalaaji buy, jooɗe wi'on ko Sellu. Saa'i makko feƴƴi. Ko ko ɓe woni moƴƴinde Guinée o dictature mo Mamadi woni addude joƴƴina ɗo. Si o jooɗike ɗo, ɓuray fendo Sékou Touré. Winde walli non. Ɓuray fendo Sékou Touré. Ousmane en no way wa Bari Turwa en. Ousmane Gawal en no may wa Diallo Telli en. Ko non ɓe fof ɓe wayi. Ndaaru oya koto Peete. Peete ko cadre jo molanaaɗo. Jiwun soli un wonno kun dankaade kiikala e yummira mayi ɗum ɗo le Europe ɗo, e ɗuma ɗo, New York ɗo. Ko kun ari jiiɓi mo ɗo. Jiwun. Ni, ni, ni ɓe inni mo, mo wujji 20 millions de dollars. Ko honno Peete wujjirta 20 millions de dollars? Hay o laamaaki. Ɗum ɗo fof ko parce que ɓe yii potentiel e makko, ɓe anndi oɗo ko gaynoowo, oɗo ko ɓe détruise mo. He, ko non ɓe wa'iri. Si hiɗa faalaa ɓuttinde Lagine ɗo, a ɓadotaako ɓe. A gollidataa e ɓe. Hay ka nder suudu ma ɓe duwaka hewtude nder ton. Hay ka ɓaawo kuuru ma. Ko ɗum waɗi ñande goo hari miɗo yewda ɗo e goɗɗo, min ni Sellu. Kala fuutiiɗo ka taraw, wona Madiken, wona Madiken, ka Makanera, kala fuutiiɗo ko furuto hay ka nder danki makko ɓe daroyto. Ka hoore danki ka Jalimatu ko ɗon ɓe data ɓe daro. Min ɗum goɗɗo waɗata ɗum. Min ko welduɗen wo ko taraw fottuɗen. Sina hippuɗo lan ka nder famille, a naata ka nder suudu am. Tu rentres pas chez moi. Surtout en matière de politique, ka bureau, ka taraw to fottoyte. Ko to politique wolte. Politique woltaake ka yeeso ɓiɓɓe am ka nder suudu am. Jamais, plus grand jamais. Mi wowli ɗum hay mi gaynaali. Na koye soli woy ɗo wona utilisé dande yaw Sellu ɗo. Ma jiiɓugol mo ɗo. Ko kamɓe wona utilisé de. Ousmane en fof wona ɗo wonnon arde dekka. Ɗum ɗo fof ko kanko waɗi, parce qu'il s'est pas mis des barrières, il s'est pas mis des garde-fous. Ɓe ari ɓe naati ka nder suudu makko. Ɓe yalto ko hannde ko ɓen ɗo woni mo yawaade. Ko ɓen wona utilisé de, fii yo ar ɗumanno ɗo. Hi? Est-ce que hiɗo yi'ude jeune jogo ka RPG, ma ka UFR, ɓen no yahude dartoda e laamu ngun hannde, yawo cadre ɓe maɓɓe fulɓe ɓen, e cadre ɓe maɓɓe sosoɓe ma maninkaaɓe? Hombo? Ko enen fulɓe ɓe tun yi'ata ɗo hannde, cadre jo men, wona Ceerno mo nenen bo, ma Sellu, goɗɗo fatturu, mo aaden Allah itti fiira e mum, sorto, yaa darodo e janano, o ara o yawo Sellu. O yaha o daroto e goɗɗo goo ara o yawo Cellou Dalein. He, jaɓuɗon on jaɓa, Cellou ko ganndo. Min naa fii innugol on affaire waliyaaku, waliyaaku ɗum alaa mo tawaali ɗum, cuuɗi njani ɗin fof Fuuta no tawi ɗum. Kala tawɗo hara do ko suudu mawnu yalti Fuuta, ɗum no tawi waliyaaku. Alaa on mo tawaali waliyaaku. Mi wolay woni cadre intellectuel. Ganndal annasaara on. Jaɓuɗon on jaɓa Cellou ganndal ngal o jogitii ngal, himo waawi ngal gollitirde, Lagine fof hetto. Mais les gens ne voient pas ça, vous ne voyez pas ça, on alaa yi'ude ɗum ɗon. On alaa faamude on sens ɗon. Hi? Sinaa ɗum nambaraaji ɗi Mamadi woni waɗde ɗi Lagine ɗo. Yaha haa goɗɗo yaltina mbuuɗi, haa tawata Banque Centrale o, ɓe waɗa buruɗi, ɓe fitta, laaɓi pos. Tawa koye ɓe moƴƴino mbuuɗi goo e conteneur ji goo ɓe adda. Ɗum ɗo ina, oɗo, mi sikka oɗo no waawi en naɓude ko woɗɗi. Goɗɗo waawataa gérirde ni budget, o yaha haa tawa banque on, ko tuma mbuuɗi ɗin laaɓi, o on tuma ɓe yilto, ɓe ara ɓe inna en ɗum. Donc, ɗum ɗo men tawta. Mais a yi'ataa ɗum ɗo. Tu ne verras personne sur ce chemin-là dire que non, ɗum ɗo waawataa marsude. Tawa onon on alaa mo soutenir. Winde walli non e ɓe ɓe mi siti ɗo fop, sortiiɓe hakkunde men ɗo. Sortiiɓe hakkunde men ɗo fop, yehi wi'i no soutenir CNRD ɗo. Winde walli no. Mi waɗani on Koto Pete. A yi'i on ɗo ɓe accuse mo taw 20 millions de dollars ka. Koto Pete ka. Voilà. Docteur Bano ka. Luttuɓe ɓe Mbawuri en. Ousmane Gawal. Winde walli no. Ɓe tolay ɓe gooto gooto. Ɓe bonnay fii maɓɓe. Haa yawmal qiyaama e hoore maɓɓe nafata. Winde walli no. Acci haa ɓe gayna ɓe huutorde. Ousmane no sikkude hara ko gandal makko maa ko giggol makko ɓe woni mo utilisirde ɗo. Ko parce que ɓe andi ko huɗaaɗo. Hiɓe andi ko huɗaaɗo, golle ɗe woni gollude ɗe, ko huɗaaɗo tun waata waɗde sifa ɗen ɗo. Ko huɗaaɗo tun darnoto e gorol goo ara jiiɓa ka gorol mum, ka musidal mum. Ɗum non ko pullo waɗɗo ne'aaɗo, tawɗo neene e baaba, tawɗo needi, mawɗo barke mo neene mum ɗaɓɓani, ko on andi ɗum. A waawataa ko feetuɗaa, wo ko feetuɗaa. A yahataa darnoɗaa e musidal goo maa e gorol goo, ara lanca kama. A waawataa. Awa ko ɗum wona waɗeede UFDG ɗo. Sellu en, Malaaɗo en, ɓe yaha ɓe daroto, woy ɓe jonna ko ɓe dekka. Hayya ɓe dekkaali haa hannde. Ɓe ara ɓe daroto e gorol goo, ɓe ara ɓe lanca ka min. Ko ko wona lanceede ɗo, ko yimɓe yangiiɗo, ɓen maayino. Fii yo ɗum moƴƴu. Moi, je donne des preuves ici parce que c'est sur live. Si mi, na, c'est que na ko mi woni heɓɓitaade. Min hari miɗo UFDG. Ko min inni mi yalti. Parce que fii on nun, miɗo anndi. Fuɗɗo wolde tun ɓe daro ene ko Alhaji Kaari. Min mi gollirta non politique. On ceerno yaagal mon, on ƴette waɗon to politique ko politique. Min mi alaa ɗo fii ɗuma yaagal. Ɓaa na fii on ɓuran tawde diina. Ma on ɓuran tawde mi annda honnu. Donc, c'est ce qui a fait que min mi yalti, mi inni mi yalti UFDG. E ko wi'ugol non goɗɗo a daroto a e fii a yalti UFDG. Yaltuɓe ɓen RPG ɗo ko njelo. Ɓe wonɓe ɗo fow hannde ka CNRD ɗo. Mori Konde, Dansa Kourouma en. Ɓe fop maɓɓe, Mamadi Doumbouya fop c'est des RPGistes. Est-ce que hannde o yii ɓen no yalti e télé ɗo, ma e radio ɗo, no yawa Alpha Condé ɗo? Wala ne en gooto. Onon on heɓata hakkille. On yii ɗo Mori Konde no yalti yawi Alpha Condé. O yii Dansa Kourouma no yawi Alpha Condé. Na Mamadi Doumbouya ɗo wonno warde yimɓe ɓen ɗo ka axe ɗo fii troisième mandat. Mamadi Doumbouya ko yimɓe njolo herƴi ɗo. Wo yiyaano ɗo fureeji ɗi o wonno pooɗude e pick-up ɗo kan Keme Burama Kindiya ɗo. Ko wonno warde yimɓe ɗo parce que ɓe ñinni Alpha Condé présentataako. Ɗum ɗo fof jonnaali on hakkille. E hoore ɗum ɗo fof, gooto e maɓɓe yaltaali wi'i nii. Si oya Ousmane waɗa hoore mum black korojo, yaltatama ko kanko darto yenna Sellu hannde. Yimɓe ɓe siññinanoo mo ɗum. No Ousmane no mari gonga, Ousmane alaa gonga. Min, yimɓe ɓe taw annda, Ousmane on, ɓe yahu Gaawal. Wonaa mo Gaawal non. Ko ɗum mi yeeti on ɗon nden ñande. Min mi si tawi no gasa no jiwnganayno Ousmane, ko min jiwnganayno Ousmane. Parce que avec des recherches, no gasa miɗo jeydi e Ousmane ɓurma. A annda mi a annda. A annda min ɗo jeydi e Ousmane ɓurma. Parce que mi fuɗɗi wolude ka famille, ma maman m'a rappelé bureau an inni la, watta yiila. Après ɓe woli piiji goo tun ɗi mi wolata ɗo. Donc, ko mi innata on tun, si on yehi Ousmane ko woni daraade ɗo yawo Sellu. Ndaare ɗo yalti ton, jeune intellectuel maninka o fop. Yaltinanay lan gooto ɗo darto ɗo yawo ɗo Alpha Condé. Duuɓi 40, 40 ans. Alpha Condé, himo ka RPG. Haa jooni ko Alpha Condé woni président RPG. Haa jooni, ko Alpha Condé woni président RPG, parce que congrès waɗaaka. Ko hombo sokka ɗo yo yaltugol ɗo wi'a Alpha Condé congrès waɗe? Hombo? Pendant les 40 ans là, qui est-ce qui a demandé à Alpha Condé un congrès? Kono piiji kono ton, mi fela wonɓe wolude ɓe, ko Sellu mi feli. Parce que o holli ɓe, kanko woni yaweteeɗo. Sina ɗum kun bila koro un, forestier un, yaltu kun no wotta ɗo ɗe balɗe ɗo, daro e nawo Sellu na Allah. Ɗum fof ɓaa ɗum en ngaraano hay ko dekkete, ko kanko woni ɓe waɗi haa ɓe woni yimɓe. Ɓe watti heɓde ko ɓe dekka. On daro ɗo yawo Sellu ɗo, yimɓe ɓe fanka ɗo. Mi wolana yo fulɓe. Kala ko wi kon alaa leader, alaa on, alaa onon yeesoojo. On ɓuttita haa yawmal qiyama. Si on faala on jannga heɓo diplôme jadna Allah on fof, fulɓe ɓen enen Fuuta en alaa structure. Ndaaro e association ji men ɗi. Nous n'avons pas de structure. En alaa wiyeteeɗo oɗo ko hooreejo men. Enen en alaa ɗum ɗo. En alaa wiyeten oɗo ko exemple ka men. Ko o gandi ɗi wo ko o gandi ɗi. Enen en alaa ɗum ɗo. Si wonaa ɗum, hiɗen mari yimɓe ɓe tawata hii aduna on fof, si ɓe wowli, jamaa on heɗitoto ɓe. Yimɓe ɓen heɗoto ɓe. Kono enen ka nder suudu men Fuuta, en heɗotaako ɓe. Yimɓe ɓen non no sikka nandi, haray ɗum ko lasiyaagal no maa hara ko faaminkina. Non! Ko ɗum woni perdi. Ko ɗum woni perdi. Alpha Condé jusqu'à présent, ko woni ɗo, ko woni ɗo, kii kalaajo. Alpha Condé baaba ñe wonta gore. Ɓen hannde kay, menen ɓen naafi aduna ma pini ɓe. Mais jusqu'à présent, si Alpha Condé wowli hannde, RPG fop wona e ɓaawo makko. Ɓe fop ɓe wona e ɓaawo makko. Mais enen ɗo, fii goɗɗo no jonna ko dekkete ɗo, a sikka ya ñaamaali bi tagaɗa. Ɓe yaha ton, feetikinoɗa yalta ka internet ta ko Sellu marɗa ko yawoɗa. Ko mi wi'i on tun, miijitane hoore mon. Ko laabi gelu Alpha Condé waɗi congrès la Guinée. Laabi gelu depuis RPG woni RPG dans les années 80. En 80, RPG créa. Ɓe agréa dans les années 90. Depuis on tuma, wolane la congrès ko lamɓe ko njelo ardi, ko njelo ardi ɓeya, ko njelo ardi RPG. Alpha Condé, jusqu'à présent, si a calcule tout ko woni kon hoore RPG, ça fait 50 ans, plus de 50 ans Alpha Condé no laami RPG. Bila koro wo yalta ka internet ɗo koye daro inigo, wo Sellu no waɗi 15 ans. Sellu no duwa itteede. Sellu no falorini, no aforini. Et vous restez là, vous, vous pensez que c'est yaltugol ɗo défenda Sellu, ma yaltugol ɗo défenda fii Fuuta. Hiɗon sikkude ko goɗɗo woni ɗo waɗande. Hiɗon sikkude ko goɗɗo maara on ɓuri goɗɗo needi, ma on ɓuri goɗɗo lasiliyaagal, ma goɗɗo gonno ndimbu. He, na ɗum mawɗo. Ko wona moƴƴinede Gine ɗo kon, c'est contre vous, contre tout le monde, tout, kala wiyaaɗo Pullo Fuuta. Et vous allez le payer tous un à un, un à un. C'est une question de temps. C'est une question de temps. Min nan andi, piiji ɗi mi sifotaako ɗo. Miɗo andi, yimɓe no woodi ni ɓe suusata wolude. Mais ɓe andi ko ɓe woni, hiɓe, ils subissent ce qu'ils subissent. No ɓuri jahannama ko ɓe wonna rewnede mum kon la Gine ɗo. Kono ɓe suusta wolde parce que ɓe alaa ndimu. Parce que ɓe waɗuno, wasi tawi si yimɓe ɓen no wolude, no dartade ɗo, hiɓe waɗi hari. Ko seke ɓen ara ɓe alaa golle ma ɓe ne'aaka, wonɓe yaltude wola ɗo ɓe. Anda ɓen, yimɓe ɓen he, ta wolu goɗɗo mo anda. Surtout njulaaɓe. Piiji no woodi njulaaɓe, hiɓe feƴƴinde. Na de njulaaɓe to, kala pullo la Gine. Jattere, yaweede, kanseede. Ko wona feƴƴineede e hoore pullo kon la Gine. Mo kala no andi ko woni feƴƴinde ko. Rare des Peuls. Wona fulɓe, parce que ara fulɓe goo no woodi, ara ɓe woola yaalaaji ɗin, maa hiɓe jeydi wona menen en ara, hara meɗen innitira ni, maa hara ko e nder famiiji ɗin men heɓa, ɓe sustataa ɓe feƴƴinde piiji goo e hoore amen. Ɓe waawataa ɗi feƴƴingol e hoore amen. Mais nan andi fulɓe ɓuruɓe ɓe. Ɓe yahay hara ɓe mari kaydi, ɓe mari piiji ɗi fof, mais hoore ɗum ɗo fof kadi ɓe jatta e hoore, ɓe jatta ɓe kadi. Ɗum ɗo fof, ko ɗum woni, ko ɗum waɗi yimɓe ɓen hisi no faalaa no wowlude fii ɗum ɗon, sakkagol ɗum ɗon, ɗen tooñe ɗo yo ɗe accu. Fii yimɓe ɓen fof yo wuuro e hoore ndimu la Gine. Ko ɗum yimɓe ɓen woni walande. Sinaa ɗum wonaa lasiriyaagal ɓurɗo goɗɗo, wonaa jawdi ɓurɗo goɗɗo, wonaa ganndal ɓurɗo men, wonaa iwdi moƴƴiri ɓurɗo men, fus. Mais si on jooɗike, wallahi summa wallahi, si on jooɗike fulɓe Fuuta, haa ɓe laatini jiiɓugol UFDG. Winde walli non ko live mi woni o wolande. Vous allez tous le regretter. Nous allons plus, yo tami toranto. Nous allons tous le regretter. Parce que si musiɗɗo ma memama, ma bonnama, ma bonnanama, hara yan kadi a memama. Hara yan kadi a memama. Mais winde walli non ko mi woni o wolande ko. 50 ans, Alpha Condé congrès waɗaka ka makko. Goɗɗo wowlali. Goɗɗo wowlali. Sellu ɗo hecci hankin ɗo addaɗo ɗo 2010 ɗo. Bila koro woy koy no yalte ɗuma fow no ara no ƴakka mo ɗo. Ko ɗum non mi wolani Sellu. Sellu yo accu ɗatere. Koy pay koy ɓeɓe o lammindi o fow ka communication. Ɓe susata yaltude ɓe wola. Ina faala wadde politique a susata affichagol. Yo ɓe ittu ɓe nder to ka parti to. Yo ɓe ittu ɓe ka parti. Soit vous faites la politique, soit vous ne faites pas la politique. Mais ɗani ka beppeeri ɓiɗɗo a susta yaltude wola yeeso yimɓe ɓen. Mais ko ɗum watta politique? Politique ko suusooɓe yaltugol affiche o ɓen. Ko suusooɓe yaltugol woola ɓen. Hiɗon ƴetti poste de responsabilité ji e comité de base ji ɗi e coordination ji ɗi. Hiɗon ƴetti ɗo jooni wecceeji ɓiɓɓe. Hiɓe jooɗi. Personne n'ose ouvrir sa gueule. Tawa ko soli wo yaltata yenna ɗo Sellu. Ça ne vous dérange pas. Parce que on alaa ndimu. Vous êtes indigne. Hiɗon sikkude politique ko honɗum? Si ko a lasili a watta politique. Si a faalaka yaweede ma wolneede alaaji goo, a watta politique. Ko ɗum woni politique. Hiɗon sikkude kere goɗɗo ƴetta e laamu jonna on ɗo fii lillahi rasuli. Wo, mi yiyay ɗo fuufa yinko e jaasu koye woɓe yehi Makka juulugol to wo fii. Bun Salman ɓaa wari ɗo, wonaa kaafa o waɗi e daande bappiraaɓe makko ɓe. O soofini ɓe ɓe fow. Hade o yaha ka suudu Kaaba o toro ko wonɗo yaade toro ɗon ɗo. Bun Salman ko fii on ɗum haɗi toro ka suudu. Ko ɓe lemani ko fenaande woni nder to. Ko fenaande. C'est de l'arnaque. Hikkoy fuufa fof, hikkoy jaasi koy. He, meɗen ngari Makka toranagol Allah gi Sellu. Meɗen ngari poro. Haɗi Bun Salman ko arino laamagol ɗo. Haɗi o ar, ko kaafa o ƴetti. Yiya he furi on ko mi woni o wolande ko. Ko yimɓe njolo toli ɗo so laamiɗo. Ba makko ɗa andi na Bun Salman duwano laamaade. Ko koto makko duwano laamaade. Ɓiɗɗo ben makko mawɗo feƴƴinɗo on. Ko koto makko ko on ɗon duwano laamaade. Mais on ɗon, ɓe wi'i, wo neene on ɗon, wo neene on ɗon na iwdi moƴƴiri, ko ɗum waɗi si tawi o duwaka. Parce que neene makko ko Yéménite. Hiɗa on na nden, ko ɓen tigi woni Arabu tigi tigi on. Ɓen ɓaleeɓe ɗon, ko ɓen woni Arabu tigi tigi on. Nelaaɗo koye ɗum ɗon iwi. Gorol nelaaɗo ngol. Mais o, ko kaafa o ƴetti, o soofini ɓe fof, o wari ɓe fof. On yo ɓe fulkanno. So aro laami. Onon fuufa fuu yimɓe on yiyaali ɗum ɗon. Immoɗon ɗon. Yahon Saudi ɗo woy ɗo yehi mi yi'i ɗo fuufa fuu wo yimɓe jeeɗi. Eɗen ngari tornagol Allah gi Sellu. Ɓeɗen ngari. Haɗi Bun Salman toroɗo, parce que suudu Kaaba nun kanga nder furgere be makko woni. Haɗi o toro awa. Hiɗon ƴetti yimɓe, wecceeji yimɓe ɗo lammini e coordination ji ɗi wo ko communica. Qui est-ce qui communique, qui est-ce qui communique ici au compte de l'UFDG? Hay gooto. Hay gooto. Ɗa ko soli woy woni yaltude ɗo yawo Sellu ɗo. A sikkay, he, mi wolani on, enen ɓe fulɓe, ko ma heɓe leader. On jaɓay ma accon ngañanendi. Sellu ɗo, ko Allah waɗi mo ɗo. Accepton ɗum ɗon. Selon ngañanendi, ɓeyɗa ko ɗa, ɓeyɗa ko ɗa, ɓeyɗa ko ɗa. Laissez ça. On selay ɗum. 50 ans Alpha Condé, haa jooni ɗo mo jooɗii ɗo. Congrès waɗaama e RPG. Goɗɗo no nande, goɗɗo no wowlude fii congrès RPG. Goɗɗo no nande, goɗɗo no yawde UFR ɗo wiya yo Sidiya, yo congrès waɗe ka Sidiya. Est-ce que onon hiɗon miijitaade? Miɗo wayi a yiya yarnaaɓe, a yiya ñoƴƴinaaɓe ma kulle quoi. Congrès no waɗeede e UFR. Est-ce que on nani goɗɗo no wola fii congrès? Bila koroojo Usmaani Gaawal, bila koro no yalta. Soli, solti ɓokkiw. Ko yalta o yawo ɗo Sellu yimɓe ɓe falkana mo ɗum. Yimɓe ɓe yalta ɗon kadi ina yo donkano makko kos. Haa ko waccira, faccira ɗo. Yaltugol ɗo yawo Sellu. Hi? Partiji luttuɗi ɗin fof. Ko Sellu tun mari parti, ko enen fulɓe ɓen tun mari parti Lagine ɗo. Ko enen tun mari parti Lagine ɗo. Maninka ɓe no mari partiji. Ko fii on nun ɓe wolta fii congrès ton. Ɗin ɗo woletaake. Sosoɓe no mari parti. Ɗum ɗo woletaake. Forestier ɓen Edouard Zotomou. Himo mari ɗon. Forestier ɓen no mari parti. Woletaake. Mais kaka men. Yaha haa ta ko effigie UFDG o. Ɓe yetta bila koroojo Mamadi Doumbouya ɓe aɗa ɓe ɗo. Yawa golle. Yawa golle. Yin koy mi, min andi min, Woɓɓe no woodi, mi jaabataa fii on nun, parce que on janngaa. On anndaa ko wona, on anndaa gere wona ɗo waɗeede. Ko ɗum waɗi mi jaabataako, buy nodday lan ɗo fuɗɗoo wowlugol, wowlay haa gayna mi inna awa. Mi jaabataako ma. Si hiɗa janngi, mi raisonne ma, parce que haray hiɗa mari ngaandi, hiɗa mari ko wiyetee raisonnement. Ko ɗum waɗi si mi jaaboto tigi. Jooɗee, udditon gite mon ɗe ndaaro. Yaltinanon lan parti gooto waɗɗo ɗo congrès. Ko fii on no jamaa on jotto ɗo inno ɓe yawo en, he? Jooni, Sellu neeɓi to. Alpha Condé, mi wii ma 50 ans. Yaltinanee lan. Ko hombo wonno secrétaire général RPG arana Alpha Condé depuis parti o woni parti? Maninkaajo tawno seedo ɗo e laamu. Maninkaajo, maninkaajo, hay si ko wurgo on asa ɗo, ko moƴƴina ɗo wurgo on, o ara yo laamo ko. On non o iwa, ɓe iwa ton, tawa koye ɓe ƴetti photo Mamadi Doumbouya, ɓe adda ɓe waɗa ka affiche, ɗumaji, ka affiche ji UFDG. Sellu no jooɗi no lammini yinkoy fuufa fuuwoy, fuufa fuuwoy, e comité de base ji ɗin. Oron, o wolana ɓe. He, si o waɗata ko politique arɗo. Si vous ne pouvez pas parler, vous dégagez. No woodi paykoy faala koy wolude. No woodi paykoy waaway koy wolude. O yaltina ɓe non, o afficha ɓe, o joƴƴina ɓe ton. Ɓe yalta ɓe wola. Hay si ɗa janngi, sa faala jannga e defte aduna Allah on fof ma université ji ɗi fof. Si a suusa reedu, a wolata politique, a waɗata politique. La politique, c'est quand tu oses. Tu n'oses pas. Tu n'as pas le courage. Le courage, ça ne se cherche pas dans les universités. C'est ce que les gens ne comprennent pas. Le courage ne s'achète pas, ça ne se cherche pas dans les universités. Quand on fait de la politique, on doit avoir le courage. Eɗa sikkude kere yaltugol ɗo wola ko angal, a faamay, kono ɓaa ko data kara wonɗo janngoyde ka lekkol. Na fii haray a yawi neene ma, ma baabe ma si yalta wola ka internet ɗo. Mais ko ma woɓɓe wowla. Mais si a wi'i hoore ma, ko ma taweɗa e wowlooɓe ɓe, ko ma taweɗa e wowlooɓe ɓe. Ko honɗun ɓe ƴettani ɓe yimɓe ɓe joƴƴini ɓe ɗi comité de base ji? Hiɓe fempi ɗon e dekkugol mbuuɗi. Mbuuɗi kafaaɗi woɓɓe dekkani. Ko honɗun, vous servez à quoi? Qu'est-ce que, où sont? Honto woni cellule de communication ji UFDG ɗi? Même si hay TikTok hannde, ɓe suusata wolude. Ko gooto petteli. Wonɗo Hollande ɗo, ko on suusi yaltude ɗo defanda UFDG. Kanko pet. Ko lutti ko fof no fempini ɗumaaje mum ɗe, ko mbuuɗi Adama ƴetta ɓe dekka, ɓe faami kino nandi ɓe ɓuri goɗɗo lasiliyaaga. Sellu si a réorganisali o parti, ko an bonnani hoore ma. Ko an on ɗaatere faami kine ko kere a ɓuri goɗɗo, kere Kerno Saadu mo Dalen ɓuru Sayku Jubari Jambes e janngugol. Kere o ɓuru Kerno Samba Mombeya janngugol. Ko non sifa ɗi piiji, kere a ɓuri goɗɗo lasiliyaaga. Laisse tomber ça, sa wona yeeso UFDG, wawwa ɓiɗɗo gorko. Yalta affiche-oɗa. Ko ɗum woni sifa ɗi piiji ƴettugol photo Mamadi Doumbouya waɗa ka affiche UFDG? Parce que tu ne communiques pas. Parce que tu es là, tu es faible, a holli hoore ma ka jaañeeri ɓiɓɓe. Yaltu, yaha net, régler les comités de base là, les coordinations là, les sections là, régler tout ça là. Kala mo tawata wawata waɗde rôle mum on, wata waɗu mo nder ton. Wata waɗu mo nder ton. Eray ɗum ko fii diina ni. He, gooto ala, a waɗata politique fii yo goɗɗo yoɓe, maa yo fii ya heɓu baraaji. A waɗay woni fii défendugol. Tu défends quelque chose. Et personne n'est là, personne ne va te payer. Kala faalaaɗo mbuuɗi yo yaw Madina, o golloya. Yo yaw Madina de o golloya. Politique mbuuɗi alaa ton. Kala faalaaɗo mbuuɗi. Ay goy Sellu Balde woyɓe faalaa mbuuɗi. Donc ɓe yaari ka ɗuma, ka CNRD. Ɗin mbuuɗi non ɓe heɓataa ɗi kadi winde wallino. Ɓe teddataa kadi haa yawmal qiyama. Sellu Balde, Jaawo Balde, Malaaɗo, winde wallino ko mi yeyto Usmaani Gaawal, Baawuri, winde wallino ko mi wolani ko. Hay ton ni, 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 wonɓe nder ton ɓen, yewtide e maɓɓe kala an ɗo contact. Ɓe teddataa, ɓe teddintaa ɓe haa yawmal qiyama. Miɗo anndi ko mi woni wolande. Ɓe, ko wa'uɗo ɓe wa'i wo, ma ɓurɗo ɓe wo, yoorde ɓernde wo, ko on ɓe teddinta. Ɓe teddinta goɗɗo. Ɓe teddinta goɗɗo a yoora ɓernde. Ɓe teddinta goɗɗo a yoora ɓernde. Menen maamiraaɓe amen, ko Kaayi ɗo, Mali ɗo, nos ancêtres, jusqu'à présent, juulirde nden ka mawnde ka Kaayi ɗo, jusqu'à présent, ko suudu amen, na wi'ugol de koyin fow. Suudu amen, ndi maama soro amen. Ko bappiraaɓe an, ko ɓe jogitii ɗon imaama. Maninkaajo sokkaaka yahugol ɗon o daro ɗon o wola ɗon. Hiɓe anndi. Ɗum, Si a yoora ɓernde, an e ɓe on faamondirta yawmal qiyam. Sinaa ɗo jiiɓoldu ndu ɓe woni waɗde ndu Lagine ɗo. Fow no suti. Détournement ji, destruction. Ndaari, ndaari no leydi wayi hannde. Woy wo kon politique. Hiɗo fempini ɗumaaje mon ɗen, hiɗo suuɗi ton. Tawa ko soli wo yalta ɗo yawo Sellu. Congrès on to. Congrès alaa. Congrès alaa, congrès waɗe fii yonnu. Congrès no waɗa. CNRD ɗo ɓe wi'aali ko duuɓi 3 ɓe waɗata, ɓe waɗa élection. Kere ɓe waɗi élection. Hi? Mamadi respecti kanko, o respecti 3 ans ji ɗi. Goɗɗo yeeyetike mo ɗum. Ko fii on ɗum non Mamadi iwata ton. Kanko o respectaali sariya on ka ɗuma ko ɓe windi ko ka charte de transition. Kanko o inna ono yo waɗu congrès, yaw waɗo congrès. Hi? Wona yawre non. Ɗin koye becceeri ɓiɓɓe. Sifa mon en fof watta ara, neene mum en ara ko yangi tun, neene mum yangi fufa fu, ma ba mum. Congrès o, wiya wecceeri ɓiɓɓe no jooɗo, no, ɗa anndi, Sellu, himo duwawa, o waɗa congrès. Mamadi fewtaali jamaa on ɗo fof, o wii ko o waɗayno élection. Mamadi waɗi élection. O wiyano e moto ka laamu, o iwi ka laamu. Ko fii on nu Mamadi arta tawa. Sellu watta congrès. O iwata ɗon. O iwata ɗon. O gere mo huluɗo Lagine on daɗataa mo, winde wallino. A yii ko ko woni waɗde ɗo Burkina ɗo, ma Mali ɗo ɗuma, ma Sénégal ɗo. He, Sarlon ɗo, fulɓe ɓen ɓe ɓuttinno, muy ngay ka wange no tawa. Ɓe ɓuttinno. Mi wolana on innde soriraɓe am ɓen Sarlon ɗo. Yee lanɗo ɗon, innete ɗon, oya laamino ɗon, Ousmane Kaba. Yeelanɗo ɗo, Pa Mamudu ɓe wiyete. Ko Mahamudu ɓe wiyete. Sorwa. Yeelanɗo ɗo ɓe. Moi, tous mes oncles, ils ont pris les armes en Sierra Leone. Hari ko jamanteerɓe. Ɓe dogaali de fow doguno cama cama ni no, ɓe ni no. Vous prenez les armes. Maninka yo aro.